Byenveni pour swiv en lot nouvel spor avek nou lekip SBC. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal ki pou byensir dominen par foutbol. La dan foutbol, i annan draw pour kar final Lakoup Federasyon ki'n fer ozordi, kot Saint Louis tenan tit pou zwenn La Passe e sa match i ekspekte zwe La Digue. Sa draw ti fer dan prezans bann diferan reprezantan lekip ki zot lekip in ariv dan kar final. Revengers Praslin pou zwenn Rovers, Beau Vallon pou zwenn Côte d'Or, sa rankont pou kot Stad Linite. Dat pankor anonse kan ki sa bann rankont kar final pou zwe. La Passe li La Digue pou zwenn tenan tit Saint Louis. Konman tenan tit, nou pe al all out pour nou gard nou lakoup sa lannen. Foresters ki parmi bann favori pour tit Lig Premye Divizyon sa sezon pou zwenn Pointe Larue Bazar Brothers. Match, match lo gran zour, nenport tim kapab zwe foutbol, fo pa serye. E mesaz ki nou pe donn, ki coach ek son lekip in donn zwer, se ki nou pran tou match serye. Nou reste touzour avek foutbol, kot lekip Perseverance in konsolid son trwazyenm pozisyon lo klasman Lig Trwazyenm Divizyon, sa apre zot viktwar 5-0 lo Beau Vallon yer. Dan sa match, Marcello Dufresne ti skor trwa fwa e ti osi annan en kart rouz, me sa viktwar pa'n sanz nanryen pour sa lekip, zot reste touzour dan trwazyenm pozisyon. Apre premye 10 minit kot ti napa preski dir ditou aksyon devan gol, Perseverance an zonn ti ouver skor e pran lavans dan sa match atraver Michel Volcy, lo gran boul Aaron Rose. Sa gol ti vin konman en motivasyon pour zot, parski depi la zot pou sa meyer lekip, kot zot ti met presyon lo gol zot oponan Beau Vallon ki dan kar final Lakoup Federasyon. E zot zefor ti pres pour pey fre dan 18yenm minit, me Chris Larue e konpani pa ti kapab met lo target. Beau Vallon ki ziska ler pa ti ankor koste gol zot oponan, ti ankor pe rod zot stratezi, me toudmenm lo enn zot bann rar lesey dan sa half, shot Roy Julie pa ti poz okenn danze pour Joshua Pierre dan gol Perseverance. Sa ti pli pre ki zot ti arive avek gol zot oponan. Toudswit apre, Perseverance pou al lo ofansiv, la Marcello Dufresne pou mont li menm, e apre zwe avek Darwin Rosette ki ti san markaz, me Rosette pou met son shot akote. Sans pour sa lekip an zonn antre dan vestyer avek en dezyenm gol ti vin zis avan lafen premye lanmwatye, me ni Volcere, ni Rosette e menm Rose pa ti kapab fer konte, ki ti les skor lafen premye lanmwatye 1-0. Perseverance ti anmenn zot dominasyon dan dezyenm lanmwatye e ti pran zot selman 5 minit pour double zot lavans. Aksyon ti konmans deryer, e letan ki Darwin Rosette i cross, keeper Hakim Auguste fer move desizyon ki son laliny gol, la Dufresne i fer skor li 2-0. Sa half ti antyerman pour sa lekip an zonn, zot ti reste kanpe dan kare zot oponan. Lo sa aksyon, Dufresne pa reisi triple zot lavans. Me Dufresne ti apre koriz son fot, ti ankor bon konbinezon ant li avek Rosette, e pour en trwazyenm fwa, keeper Auguste ti bezwen al anmas boul dan gol. Ti pou annan en katriyenm gol pour Perseverance, ankor aksyon ti konmans lo lezel kote gos, Darwin Rosette ti santre pour Dufresne met katriyenm gol sa lekip, ki ti osi son trwazyenm dan sa match, vedir i konplet son hat-trick. Me sa lekip pou apre vwar zot avek 10 zwer, letan ki Eddie Pillé i ganny en dezyenm kart zonn, otomatikman en rouz, pour fot lo kaptenn Beau Vallon Gavin Gontier. Beau Vallon ti'n devret profit lo sa lavantaz nimerik e zot ti pres pour trouv en gol konsolasyon dan bann dernyen minit sa match, me ti paret ki lasans pa ti lo zot kote, parski zot lesey pou fini lo bar. Pour sa sans manke, zot pou ganny pini avek en senkyenm gol. Michel Volcy ti persiste e son lesey ater pou fer skor ariv 5-0, ki ti osi skor final sa match. Me menm sa viktwar, sa pa'n sanz nanryen pour sa lekip, zot reste touzour dan trwazyenm pozisyon. Nou satisfe avek zefor bann zwer, sa ki zot in fer lo laplenn ozordi. E preparasyon pour sa bann restan match ki la, nou pa'n vreman entans, nou ti napa ase letan pour prepare, me selman ozordi zot in demontre ki zot anvi gannyen e pour nou kapab mentenir nou trwazyenm plas pour sa sezon ki la. E zisteman, bann aksyon match foutbol ki'n annan ozordi, Lo Praslin dabor, i annan rankont Lig Premye Divizyon kot Light Stars in fer viktwar 4 gol lo 0 kont Revengers, e lo Stad Linite, dan match Lig Dezyenm Divizyon, Lion LMS in bat Glacis par 4 gol lo 1. Aprezan nou vwar ki pou annan dan foutbol demen, touzour dan Lig Dezyenm Divizyon, apartir 5 er edmi lo Stad Linite, Anse Royale pou rankontre Mont Fleuri, e dan Lig Trwazyenm Divizyon, 6 er diswar, Stad Popiler, Bel Ombre pou zwenn Bel Air. E dan beach soccer, demen 5 er edmi, Roche Caiman pou annan en rankont, Sunrise pou zwe kont Club Stormy. Avek divan vandswet, tou in tonm byen pour bann ki kontan spor lo delo, sirtou lavwal. Dan premye seri senk lakours pour Laser Standard, meyer atlet zonm 2019, Rodney Govinden, in kit son mark konman favori. Dan konpetisyon Laser Standard, sponsor par Labitasyon, parmi sa senk lakours, Govinden ti fini premye pozisyon trwa fwa. Avan ki bann konpetiter i al andeor dan kannal, i tre enportan ki zot verifye, aranz bann lakord e lezot keksoz lo bato, vedir met tou dan bon pozisyon. Deza ater, divan i konmans montre ki i pou la, i prezan, parski nou antre dan sa sitiasyon vandswet. Dan premye konpetisyon Laser Standard, la ti annan trwa prezan, vedir la zot trwa ti annan pou fer sir ki zot esey batay dir dan sa senk lakours. Konpare avek dan lepase ki ti fer trwa lakours, alors la senk lakours i tonm byen dan sa nouvo normal kot spor i konsernen. Trwa konpetiter prezan, Rodney Govinden, meyer atlet zonm 2019, akote li ti son frer Roy Govinden, ki pour li sa dernyen 2 an pa dan aksyon. Alor ti enteresan pour vwar si konpetisyon la ant sa de frer i reste dir menm parey oparavan. E veteren Allen Julie, ki li konmela i plito plis konman en lantrener, i ti senpleman la pour ankouraz sa de frer. Sanmdi pase, son bomaten, divan vandswet, ti apepre 7 a 8 nen, vedir byen pour bann en pti pe plis leze, zot ti bann favori. Toudswit, sa trwa zougarder i esey fer zot meyer fason pour zot kapab sorti premye, vedir la se atak en pti pe lafason ki zot kapab, zot leksperyans sirman ti pe konte, ki mannyer divan ti'n donnen, en monte, en desann, apre fer laliny, apre termin kot ti konmanse, ti en pti pe dan sa fason ki sa parkour ti pou ale. La, fodre dir, se Govinden Rodney ki li i gard byen son konsantrasyon, se li ki domine en pti pe keksoz, sirman sorti lantrennman Lerop, ti annan pour li kapab ofer. Alors la, i ti'n pran li 25 minit 3 segonn pour li termin sa premye parkour. Veteran Julie, divan pa tro dan son faver, akoz i ti'n met en pe kilo, la i pou fini dan dezyenm plas. Roy Govinden, pour li, 2 an labsans, i fini dan trwazyenm pozisyon, keksoz ti kantmenm ase korek. Dan dezyenm lakours, labsans 2 an, Roy pou met tou keksoz akote, akoz lafason ki konmanse, i pran en bon direksyon, e sa fwa si se Roy ki met en pti pe presyon lo son frer. La fodre dir keksoz ti enteresan menm, dir ki Julie ti merit dekile, les sa de frer bataye menm. Roy i fer sir ki li ki pou pran premye plas la, son letan ti 26 minit 8 segonn. Rodney fini dan dezyenm plas, Alain li bezwen aksepte trwazyenm pozisyon. La, apre dezyenm lakours, keksoz ti'n vin pli enteresan. Trwazyenm payaz, Rodney Govinden i repran konpletman, se li ki pou domine en pti pe, vedir la, fer sir i res en pti pe dan kontrol sa parkour. Julie fini dan dezyenm plas, Govinden i retonm ankor dan trwazyenm pozisyon. Katriyenm lakours, son apremidi, divan vandswet i monte, i apepre 10 a 12 nen la, la vedir ti byen pour Julie, parski la keksoz ti pou pli enteresan menm, sorti lo en lot kalite parkour, ti aprezan sosis demonte, ki toudswit met byen Julie profit lo sa lavantaz ki Divan ti met avek li. La se Julie ki pou anmenn keksoz byen, i domin le de Gobinden. Julie son letan ti 18 minit 26 segonn. Govinden Rodney li pas dan dezyenm pozisyon e Roy i fini trwazyenm. Senkyenm e dernyen lakours, Julie pa kapab refer sa ki ti fer dan katriyenm, parski la Govinden, sirman ki mon pe dir, parski la Govinden ki fek fini en lantrennman tre o nivo Lerop, i fer sir ki i met en pti pe keksoz ater. Donk se Rodney Govinden ki ankor tenir pli for e kapab pase dan premye plas avek en letan 19 minit 48 segonn. Julie li tonm dan dezyenm plas e Roy i fini dan trwazyenm pozisyon. Lakours ti en pe tricky. Konmansman Divan ti annan bokou bann gust. Oubyen ou bezwen bokou toultour pour kapab fer en bon race. Selman mon satisfe avek mon performans ozordi. Yeah. Ki mannyer ou pe al gid sezon? Well, sezon, vi ki'n konmans en pe tar, se mon pran li dousman, dousman. Nou fek konmans train. So, bann race ki nou fer, nou pran li konman practice osi. Ziska Desanm, yeah. I feel good konmsi pour nou konmans sail apre tou sa letan nou'n andan, pa'n ganny sans sail. So, ozordi mon'n really enjoy sa senk race. Lo boner, Divan ti en pe feb, ti en pe difisil pour mwan. So, apre Divan pick up larestan de race, mon pa'n mal fer. So, anyway, mon, generally, mon happy, mon kontan. Ki mannyer ou pe al gid sezon? Bezwen entansifye en pe plis lo training la, epi pran li parey labitid. Ase oke, mon krwar apre en pe letan ki mon pas 2 an, mon krwar performans ozordi i satisfezan, wi. De dernyen race fer en pe fot, en pe bet, selman an zeneral, pour en premye race, senk race, mon krwar satisfe. Ki mannyer ou pe al gete Roy sa sezon? Sa sezon, pa gran, mon krwar avek sitiasyon ki mon ete, pa ganny sans vin train avek travay ki mon ete. Selman just focus, train, sail, enjoy. Wi, pa lannen. Sa nouvel in anmenn nou a lafen Nouvel Sport pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv e pa bliye gard randevou avek nou lekip sport ankor enn fwa demen.